Усӑ курман ҫӗрсене пусӑ ҫаврӑнӑшне кӗртес, урӑх ҫӗршывсене сутмалли продукци калӑпӑшне ӳстерес, патшалӑх пулӑшӑвне кӳрес ыйтусене ҫӗр ӗҫченӗсем республика Пуҫлӑхӗпе Михаил Игнатьевпа сӳтсе яврӗҫ. Вӗсем ял хуҫалӑх министерствин коллегийӗн тата агропромышленноҫ комплексӗн ыйтӑвӗсемпе ӗҫлекен правительство комиссийӗн пӗрлехи ларӑвӗнче тӗл пулчӗҫ. Ҫӗр ӗҫченӗсем ҫуракине хатӗрленнӗ вӑхӑтрах пӗрле пухӑнса иртнӗ ҫула пӗтӗмлетме май тупни паха. Ку кӑҫалхи аталану ҫул-йӗрне палӑртма кирлӗ, теҫҫӗ ял хуҫалӑх министерствинче. Пӗлтӗр хресчене ҫӑмӑлах пулмарӗ пулин те пӗтӗмӗшле кӑтартусем япӑх мар. Тӗш тырӑ ултҫӗр пин тонна ытла пуҫтарчӗҫ. Ку вӑл лайӑх кӑтарту. Унсӑр пуҫсӑр пирӗн ҫӗрулми те лайӑх тухрӗ. Ну, сӗт туса илессипе те тата аш-какай туса илессипе те ытти ҫулсемпе танлаштарсан нумайрах. Но кунта каласа хӑварас килет, патшалӑх пулӑшу те сахал мар пулчӗ. 3 миллиард тенкӗ ытла. Ку кӑтарту юлашки ҫулсемпе танлаштарсан где-то 15% нумайрах. Кӑҫал та хыснаран пӗлтӗрхинчен сахал мар укҫа-тенкӗ уйӑрмалла. Тыр-пул, ҫӗрулми тухӑҫне те ӳстерме тӗллев лартнӑ. Пӗлтӗр хуҫалӑхсем 70 миллиард тенкӗлӗх продукци туса илнӗ. Енчен те пур районта та ку тӗлӗшпе тулли вӑйпа ӗҫленӗ пулсан ку кӑтарту тата пысӑкрах пулӗччӗ, терӗ Сергей Артамонов министр. Агропредприятисен инвентаризацине ирттересси пирки те пӗлтерчӗ вӑл. Ҫакна тума ял хуҫалӑх организацийӗсемпе фермерсем хӑйсен ӗҫӗ пирки пӗлтерсе тӑман та хисет. Сӑмахран, шута илнӗ 1361 фермертан 42 проценчӗ кӑна паянхи кун яваплӑ ведомствӑна документсем тӑратать, ыттисем мӗн ӗҫлени паллӑ мар. Хытхура пусса илнӗ ҫӗрсемпе тухӑҫлӑ усӑ курас ыйту та ҫаплипех ҫивӗч. 2016-мӗш, 2018-мӗш ҫулсенче 70 пин ытла гектар пусӑ ҫаврӑнӑшне кӗртнӗ. Анчах сухаланман лаптӑксем чакса мар ӳссе пыраҫҫӗ. 2019 ҫул пуҫламӑш тӗлне 45 пин те 300 ытла гектара шута илнӗ. 63 проценчӗ муниципалитетсен харпӑрлӑхӗнче. Республика ертӳҫи районсен пуҫлӑхӗсене ҫӗр лаптӑкӗ валли хуҫа шырамаллине каларӗ. Цифра экономики наци проекчӗ те йӗрке тума пулӑшмалла. Ҫанталӑк условийӗсене кура пирӗн те ӗҫлес ҫӗнӗ технологисемпе хамӑр ҫӗр ҫинче ӗҫлесе таса тупӑш илме вӗренсе ҫитме лайӑхрах, ҫавнашкалах ҫынсене ӗҫленӗшӗн ӗҫ укҫине те ытларах памалла тесе каласшӑн. Ларура сӳтсе явмалли ыйту нумай пулчӗ. Патшалӑх пулӑшӑвӗ ҫамрӑксене ял хуҫалӑхне илӗртесси, ял пурнӑҫне лайӑхлатасси. Тӗллевсем пысӑк. 2024 ҫул тӗлне экспорта 50 миллион долларлӑх ял хуҫалӑх продукци ӑсатмалла. Эппин, хресченӗн тата тухӑҫлӑрах ӗҫлесе пымалла. Салам сӑмахӗсем валли те вырӑн тупӑнчӗ канашлура. Ял хуҫалӑхӗнче ӗҫлекенсене патшалӑх тата ведомство наградисемпе чысларӗҫ, журналистсен тӳпине те палӑртрӗҫ. Агропромышленноҫ комплексӗнчи ӗҫ-пуҫа ҫутатса тӑракансен йышӗнче манӑн ӗҫтеш, ҫӗнӗ хыпарсен кӑларӑмне ертсе пыракан Екатерина Фомина пулчӗ. Вӑл Чӑваш Республикин Ял хуҫалӑх министерствин Хисеп грамотине тивӗҫрӗ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Владимир Тимофеев, Владимир Синдеев.